Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑх магистралӗн пӗр станцийӗ Чӑваш ҫӗрӗнче вырнаҫмалла. Ҫӗнӗ проекта пурнӑҫа кӗртесси ҫинчен инженерсемпе архитекторсем калаҫрӗҫ. Шупашкартан Донбаса. Ҫакӑн пек ятлӑ машин паян Украинӑри Кӑнтӑр-Хӗвелтухӑҫ районне гуманитари пулӑшӑвӗпе тухса кайрӗ. Строительсен поликлиники теҫҫӗ ун пирки халӑхра. Шупашкарти тӗп больницӑна йӗркеленӗренпе 55 ҫул ҫитрӗ. Паян наркоманипе кӗрешекен правительство комиссийӗ пухӑнчӗ. Хӑрушӑ наркӑмӑша сарса укҫа тӑвас шутлисемпе ҫивӗч пулмаллине палӑртрӗҫ ларура. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев федераци наркотӗрӗслев комитечӗн аппарачӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗпе, Атӑлҫи округӗнчи управлени пуҫлӑхӗн ҫумӗпе Борис Жгучевпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре шурӑ вилӗмпе туслашакансен йышӗ федераци Атӑлҫи округӗнчи ытти регионпа танлаштарсан самай сахалрах. Мӗншӗн тесен Чӑваш Енре спортпа туслӑ ҫамрӑксем пурӑнаҫҫӗ. Чӑваш правительстви те ку енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлет, палӑртрӗ Атӑлҫи округӗнчи наркотиксемпе кӗрешекен комитет управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Борис Гучев. Ҫапах та ҫул ҫитмен ҫамрӑксен наркотикпа пуҫлӑхӗсене минретсе преступлени ҫулӗ ҫине тӑни тӑтӑшах тӗл пулать. Синтетика наркотикӗсем те витӗм кӳреҫҫӗ. Хакӗпе те йӳнӗрех, вӗсене тупма та ҫӑмӑлрах. Тӗнче уҫлӑхӗнче те ҫак наркӑмӑша анлӑ сараҫҫӗ. Комисси пайташӗсем профилактика ӗҫӗсене вӑйлатмаллине палӑртрӗҫ. Шкул ачисемпе студентсене общество ӗҫӗсене явӑҫтармалла, тӗрлӗ кружок, секципе, спортпа туслаштармалла. Ҫамрӑксене ӗҫпе тивӗҫтерни те усӑллӑ. Ҫавӑн пекех пирӗн республикӑра наркотик хутӑшӗсемпе тата психотроплӑ япаласемпе туслисем валли реабилитаци центрӗсем пур. Кунта вӗсемпе ятарлӑ специалистсемпе психологсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулсерен диспансеризаципе медицина тӗрӗслевӗсем ирттерни те наркоманипе чирлекенсене малтанхи вӑхӑтра тупса палӑртма майсем туса парать. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасемпе ытларах ҫемьесенче ӗҫлемелле. Ку ӗҫре влаҫ тата хурал органӗсемпе пӗрле ашшӗ-амӑшӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесен усси пулатех терӗҫ канашлура. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Чӑваш Енре Мӑкӑнь 2015 операци малалла пырать. Ӑна ҫак ӳсен-тӑран культурине лартакансене тупса палӑртас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Ҫак кунсенче виҫӗ ҫынна тытса чарнӑ. Наркополицейскисем Вӑрмар районӗнчи Энӗш автоҫул ҫинче пӗр машинӑна чарнӑ. Руль умӗнчи 29 ҫулхи Шупашкар арҫынни тата тепӗр икӗ ҫын пулнӑ. Автомашина салонӗнче 600 грамм типӗтнӗ мӑкӑнь вӑрри тупнӑ. Вӑл наркотиклӑ ӳсен-тӑран йышне кӗрет. Йӗркене пӑсакансене наркотӗрӗслев службин управленине илсе килнӗ. Вӗсене виҫӗ ҫула хупма тата 500 пин тенкӗ штраф пама пултараҫҫӗ. Ҫӗршыври шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленсе ҫитнӗ-и, ҫитменлӗхсем ҫук-и? Ку тата ытти ыйту тавра Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев регион ертӳҫисемпе тата вӗренӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе видеоконференцире калаҫрӗ. Канашлӑва республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлесе ҫитерни, хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерни, пахалӑхлӑ пӗлӳ пама майсем ҫителӗклӗ-и? Канашлура ҫак ыйтусем тавра ҫивӗч калаҫрӗҫ. Дмитрий Медведев Раҫҫей Правительстви шкулсен инфратытӑмне ҫӗнетес, вӗсен пурлӑхпа техника никӗсне ҫирӗплетес тӗлӗшпе витӗмлӗ ӗҫленине каларӗ. Ҫӗнӗ ача сачӗсем хута янине те палӑртмалла. Кашни хулапа ялти вӗренӳ учрежденийӗсенче ачасене тарӑн пӗлӳ илме майсем ҫителӗклӗ. Сусӑр ачасем валли хӑтлӑ условисем туса пама тӑрӑшнӑ. Интернет, спорт хатӗрӗсем, учебниксем, шкул автобусӗсем ҫителӗклӗ. Чылай шкулта электронлӑ кӗнекесемпе усӑ кураҫҫӗ. Видеоконференцие пухӑннисем хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗҫ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 1068 шкул ӗҫлет. Паянхи куна 90% ытларах шкулсем ачасене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне йышӑнма хатӗр. Хальлӗхе вунӑ шкула йышӑнман-ха комиссисем. Чи малтанхи сӑлтавсенчен пӗри ӗнтӗ вӑл ремонт ӗҫӗсене туса пӗтерейменни. Нумай шкулсенче спорт залӗсене ремонт турӗҫ, ачасене инвалид ачасене валли условисем тума хатӗрлерӗҫ ҫак ремонт ӗҫӗсене туса пӗтереймен пирки шкулӗсене хальлӗхе йышӑнман-ха. Эпир 25 август тӗлне пӗтӗм шкулсем хатӗр пуласса шанса тӑратпӑр. Республикӑри ача сачӗсемпе шкулсене юсама кӑҫал хыснаран 670 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗ усӑ курнӑ. Чӑваш Енре шкул автобусӗ программа та ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн республикӑри шкулсене пурӗ 300 ытла автобуспа тивӗҫтернӗ. Вӗсемпе 13 пин ытла шкул ачи усӑ курать. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен Сапсан пуйӑс Чӑваш Ен урлӑ ҫӳреме пуҫлать-и? Чылай ҫынна ҫак ыйту кӑсӑклантарать. Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑх магистралӗн пӗр станцийӗ Чӑваш Енре вырнаҫӗ. Ӑна хӑш вырӑнта вырнаҫтарассине Шупашкар хула администрацийӗнче проект инженерӗсемпе архитекторсем сӳтсе яврӗҫ. Канашлура Мускав-Хусан чукун ҫул хута кайсан вӑл тавралӑха еплерех витӗм кӳме пултарасси пирки калаҫрӗҫ. Вӑл Чӑваш Енре Етӗрне, Муркаш, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри районӗсем урлӑ иртнӗрен ҫак хутлӑхра пурӑнакансене канӑҫ паман ыйтусене сӳтсе явмалли сӑлтав та пулса тӑчӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑх магистралӗн станцине ҫитме чи малтанах меллӗ пултӑр. Томск хулинчи транспорт строительствин институчӗн инженерӗ Виктор Грязнов шучӗпе станци Шупашкар районӗнчи Сатиркасси ҫывӑхӗнче пулмалла. Мӗншӗн тесен ҫак вырӑнта транспорт инфраструктури ҫирӗп аталаннӑ. Кунтах чукун ҫул вырнаҫнӑран пассажирсем йышлӑ ҫӳреҫҫӗ. Питӗрти урбанистика институчӗ вара магистраль станцине Шӗнерпуҫ ялӗ ҫывӑхӗнче тума сӗнет. Вӑл федерацин ҫулӗ ҫумӗнче пулни пӗлтерӗшлӗ. Кунтан Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара ҫитме тата Вятка ҫул ҫине тухма чылай вӑхӑт йышӑнмасть. Ку ӗнтӗ чи малтанах Чӑваш Ене килекенсемшӗн меллӗ пулмалла. Чувашгражданпроект организацин тӗп инженерӗ Олег Кремер станци Шупашкар районӗнчи Ахтанай ялӗ ҫывӑхӗнче пулмалла тет. Кунта ӗнтӗ чи малтанах строительство ӗҫӗсем мӗн хака ларнине шута илмелле. Мӑнал ял ҫывӑхӗнчи Шупашкар станци 14 миллиард тенке кайса ларать. Проектпа килӗшӳллӗн станцие ҫитме икӗ кӗпер хывмалла, тӑватӑ ярӑмлӑ автоҫул тумалла пулӗ. Шӗнерпуҫ ял ҫывӑхӗнчи строительство вара малтан палӑртнӑ тӑрӑх 5 миллиард та 800 тенкӗпе танлашать. Уйрӑмлӑх, 9 миллиард тенкӗ. Канашлура инженерсем тӗп йышӑну патне тухмарӗҫ-ха. Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳ ӑна ҫывӑх вӑхӑтра кӗтет. Магистраль туни пирӗн республикӑшӑн та пӗлтерӗшлӗ. Экономика малалла аталанӗ, туристсем нумаййӑн килме тытӑнӗҫ, инвестици илӗртӳлӗхӗ ӳсӗ, пӗрлӗхлӗ транспорт тытӑмӗ йӗркеленӗ. Ҫынсем пирӗн пата республика тулашӗнчен ытларах килсе ҫӳрӗҫ. Пысӑк технологиллӗ промышленноҫ производстви ӳсесси те паллӑ. Украинӑри кӑнтӑр-хӗвелтухӑҫ районӗсенчи халӑха пулӑшас тӗллевпе йӗркеленӗ акци вӗҫленчӗ. Шупашкарта пурӑнакансем 8 тонна ытла гуманитари пулӑшӑвӗ пуҫтарнӑ. Паян тавар тиенӗ машина ҫула тухрӗ. Украинӑри халӑха Раҫҫейре пурӑнакансем май пур таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑвашсем те айккинче юлмаҫҫӗ. Пирӗн пата куҫса килекенсене медицина пулӑшӑвӗпе, пурӑнмалли тата ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак уйӑхра Раҫҫейри хуласенче чатӑрсем ӗҫлерӗҫ. Кунта гуманитари пулӑшӑвӗ йышӑнчӗҫ. Ҫӑнӑх, сакӑр, кӗрпе, тӑхӑнмалли япаласем, гигиена тата шкул хатӗрӗсемпе теттесем, кӗнекесем. Шупашкарта 26 гуманитари пунктӗнче йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсем валли япаласем йышӑннӑ. Акцие 5000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Донбасра пурӑнакан пирӗн ентешсем ку пулӑшӑва кӗтеҫҫӗ. Чӑнах та унта питӗ йывӑр вӑхӑт. Ку пулӑшу пӗрремӗшӗн те вӑл шкула каякансем валли пӗрремӗш сентябрь тӗлне как раз питӗ нумай кунта учебниксем, тетрадьсем, канцтоварсем шкула каякан ачасем валли пулӑшу пулӗ. Ахаль ҫынсемсӗр пуҫне акцие организацисемпе предприятисем те хастар хутшӑннӑ. Таварсемпе япаласене йышӑнакан пунктсенче 52 волонтер ӗҫленӗ. Чӑнах та кашни ҫамрӑк вӑл хӑйӗн ҫак ӗҫ патне чунпа пынӑ. Мӗншӗн тесен кашни ӑнланать, Донбасра пурӑнакан ҫынсем вӗсем питӗ йывӑр самантсене лекнӗ. Эпир, чӑвашсем, вӗсене пулӑшас тесе чӑнах та питӗ те пысӑк ӗҫ турӑмӑр. Кашни ҫамрӑка ҫак ӗҫре пулӑшнӑшӑн питӗ пысӑк тав. Гуманитари пулӑшӑвне тиенӗ фургон тунти кун Ростов облаҫне ҫитсе ытти хуларан пуҫтарӑннӑ колоннӑпа пӗрлешӗ. Унтан тӗрӗслев тухса Донбаса тухса кайӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Якимов. Шурӑ тӗс тасалӑха, ырӑ шухӑша, ҫӑлӑнӑҫа пӗлтерет. Шурӑ халат тӑхӑнакансем те ӗмӗр тӑрӑшшӗпех ҫынсене пулӑшма сӑмах параҫҫӗ. Шупашкарти тӗп больница халӑха медицина пулӑшӑвӗпе пама пуҫланӑранпа 55 ҫул ҫитрӗ. Ҫак учрежденире вӑй хуракансене республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев саламларӗ. Диспансеризаци тухмалла-и, грипран прививка тутарасшӑн-и е мӗнле те пулин чир канӑҫсӑрлантарать-и? Шупашкарти тӗп больницӑра ӗҫлекенсем яланах пулӑшма хатӗр. 1960 ҫулта ӑна строительсен больници пек йӗркеленӗ. Тӗп хулара вӑл вӑхӑтра тӗрлӗ объектсем ҫӗкленӗ. Халӗ те халӑхра вӑл строительсен поликлиники ятпа паллӑ. Паян кунта стационар, поликлиника, паллиативлӑ терапи уйрӑмӗ, тухтӑрсен пӗтӗмӗшле практика уйрӑмӗ ӗҫлет. Больницӑра пурӗ 860 ҫын тӑрӑшать, ҫав шутра икҫӗре яхӑн тухтӑр. Больницӑра ӗҫлекенсем ҫынсене тӗрлӗ чир-чӗртен сывалма пулӑшнисӗр пуҫне Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина кафедринче вӗренекенсене ӑсталӑха туптама хӑнӑхтараҫҫӗ. Валентина Теллина ҫур чӗрӗк ӗмӗр ытла ҫак больницӑра вӑй хунӑ. Тивӗҫлӗ канура пулин те ӗҫтешӗсемпе ҫыхӑнӑва татмасть. Больницӑра тытӑнса юлни. Вӗсем ниҫта та тармаҫҫӗ, чупмаҫҫӗ. Мӗнле калас, лайӑх вырӑн, пысӑк укҫаллӑ вырӑн шырамаҫҫӗ. Эпӗ яланах калатӑп, пациентсене ҫавӑн пек медицина пулӑшу памалла. Ху та чирлесен ҫавӑн пекех медицина пулӑшӑвӗ илмелле пултӑр. Ҫавӑнпа та кашни пациент вырӑнне хӑвӑра лартса пӑхӑр или хӑвӑр ҫывӑх ҫынна. И ху мӗн пӗлнине, ху мӗн тума пултарнине пациентшӑн веҫ тумалла. Шупашкарти тӗп больницӑра тӑрӑшакансене республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев саламларӗ, Тав хучӗсемпе ытти наградӑсемпе чысларӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Игорь Зверев, Республика. Тум тӑрӑх кӗтсе илеҫҫӗ, ӑс тӑрӑх ӑсатаҫҫӗ теҫҫӗ халӑхра. Ҫак каларӑш ача сачӗсемпе шкулсем тӗлӗшпе те вырӑнлӑ пулмалла. Кашни учреждени хӑйне евӗрлӗхпе, илӗртӳлӗхпе уйрӑлса тӑрать. Унта ӗҫлекенсем ҫулсерен пӗр-пӗринпе килӗшсе тупӑшаҫҫӗ. Чӗрӗп, тимӗр шапа, ытти теттесем хуть те мӗнле ӑмӑр ҫанталӑкра та кӑмӑла уҫаҫҫӗ. Шупашкарти 136-мӗш ача садне ҫӳрекенсем кунӗпе урамра ҫӳреме хатӗр. Юмах утравне лекнӗ. Ҫил арманӗ, пусӑ, халапри ытти сӑнарсем те кунта ыр кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа шӑпӑрлансем хаваспах ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле каҫсерен те уҫӑлма килеҫҫӗ. Кашни ҫул пирӗн ача сачӗ «Артландшафт» конкурса хутшӑнать. Кӑҫал та эпир ҫак конкурса хапӑл туса хутшӑнас терӗмӗр. 2014 ҫулта пирӗн проект ҫӗнтерӳҫӗ пулчӗ, гранта тивӗҫрӗ. Ҫултан-ҫул пирӗн территори илемленсех пырать. Панулми садӗнче те уҫӑлма кичем мар. Садикре тӑрӑшакансем питӗ ӗҫчен те пултаруллӑ пулни тӳрех курӑнать. Ҫум курӑк ниҫта та ӳсмест. Тавралӑха тӗрлӗ йышши чечексем илемлетеҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ те пур, анчах вӗсене ҫиме юрамасть. Вӗсем тӑрӑх ачасем тавракурӑма пуянлатаҫҫӗ. Шупашкарти 136-мӗш ача сачӗ пӗлтӗр те ҫак конкурсра ҫӗнтернӗ. Ун чухне 50 000 тенкӗ илсен ачасем валли тренажерсем туяннӑ. Регина Кубайкина, Алексей Табинов, Олег Якимов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.